Ang se chana. Terus sakai ti sama. Muya khungnai tabuk khe omo moi phai rohormani bo paper thaisa. Omo chikon chikon khwna phungo lunch time o maichuk twlangnani bagwi tabukno ready khai khugui tonsinai tong khubainani 1 ghonta rok le nangnai ang tini. Phung kaham norok jotono, tabuk hwnkhe ang mui songwi tongo phungni muya andro chana hinwi. Miya horo khugui tonimani omo tabuk phungo mui songwi tongo ta. Omo ang tini maichuk twlangnai ta. Hwnkhe muya kutugwi 50% munkha, tabuk hwnkhe sobai ri risinai. Muya kisa sa hinwi sobai risinai hinwi sobai bo last o ri risinai. Sobai dati rikha hwnkhe to munwi thanai bwla belai. Hwnkhe bono last o ri rikha ta. Tabuk sobai rikha hwnkhe last o awan risinai. Banta rinai muya o tabuk khe banta khorokgwna. Omo parani tumani ta moi rohormani. Chwng haino twi o khe dai tonwi yarwng gwnang bwla hwnkhe doi hoya wngwi tongkha. Tini bai hwnkhe 3 din wngkha ta hwnkhe hoya khe twi o dai tonkha hwnkhe doi hoya ta. Tabuk kholwi muya o risinai. Mui munkha, muya antu sobai khai antu khaimani. Banta ri rikha ta tabuk last o hwnkhe mwnwi kari risinai. Chu ready khai dai paikha muya anchu bai mai omo simi twlangnai hinwi tongo tini khe. Office thana hinwi breakfast khai thangsinai mai chaliya tini khai daily daily no time kwrwi hinkhe ba. Mamphor bai thalik tong chai thangsinai. Mamphor kwtwi pura kumun bokhorok kaham manjakha. Thalik. Time se kwrwi kha, mai chana phano ta. Mamwi songmano motom di time wngkha. Risu o, tuku o, hai kheno. Sokpaikha tabuk khe ang office o, ang no swkang sokpaikha. Ang tamo saimani jephuru ani 10ta o sokaijaknai, hwnkhe ang 10ta ni sokaiya no, amoni se 10 minute rok late khai, 5 minute rok late o. Amoni se bisi late na muchungya ang, hwnkhe buini naising tongkha, ang tamo swng khai wngjak ta. Hwnkhe tini hwnkhe ta ani samung computer bai liya, tini hwnkhe Rotna di phaiya, bini absent o ang receive jaga no achuk sinai, tini hwnkhe khwna bai tini, tini bai khwna ta 2 din bini samung ma khainai ang. Ang no swkang sok paijak, tini kebo receive rok toni phaiya ko tabuk jora to sok pai rok ba agi khai 10ta rok sok pai tong bai o, 10:30ta rok no tini khai to sok paiya ko, bini samung ma khainai ang tini khai bo shooting thangsa para thana bo. Abono sok paikha kisa rest rok khai achukna gana. Lunch time tabuk khe mai chagana muya andro twi haimani om bai chasinai. প্রথমে দেখে যাবে, চিনতে পারলাম না, এটা সম্ভব না এটা। আচ্ছা, তারপরে। Ready? Ready? Ready, ready? মানে, লাইক তো বাড়াইবো, আমি কেন দিলে? লাইক আইবো, মানে, কোন করবো? আইতো, দেখো, এটা হলো আর নম্বর না। কি কি, কি কি, কি কি, কি কি? Nokhong ase, watwi wai tong, watwi, watwi wai tong, sai si maya. So, sogoino, sogoino ya, auto rok da mano jani sido. Pura nokha kosom wngwi watwi wai tong kha ta. Office bai hai ma se watwi wai tong kha. Himwi tong kha, bo khe city center bwskang thangwi se gari kanai bwlangwi himwi tong kha. Auto manwi thangwi tongo tabuk khe motor stand o. Watwi bangsukha. Sari kaham norok jotono no office ni phai rest rok khaiwi kwrwi mwsong oro thanai borok bara kwtal phaimani borok bai waisa phano malaijakya kho bong bara rok bo naijakya kho time kwrwi ni bagwi uansukha time kwrwi phano tini hinkhe thangsinai hinwi. Dara ni dokan o haijak tabuk khe sweet corn fry. Tam panda dada. Sabne. Oh. Kailbari. Video khai tongo nong no dada. Tangwi. Ani vlog o ri rwanta. Norok o dogano phaidi do. Bhagwan Thakur ja chomni ATM ni gana o dogan, dara songni dogan. Ani mung sawi cha phaidi hingka khe free discount manai 10 taka. Bong dogano corn fry tongo, chowmein tongo, egg roll tongo, momo tongo. Tam dada? Ha? Ekta half plate didi. Bong oro ni joto no thogo do, norok bo waisa try khai nai pirang ani thanai. Ang se chana. Dara ni dogano haima se free se masa jao khai ko momo. Ang khe chaya hinmani se. Dara khai ko yang momo swnam tong. Tabuk se bong dogan bisi sel thang se nai tabuk se sari kung rong da ba. Chai nai gana. Bo oro ni momo thok sugo do, ang oro ni mang se momo chakha ang de pai chao. Busu bara ma thangnai dara tabuk wngko. Odek odek khe office wng laio. O petrol dam ni bagwi. Hai dara tesa. Nokha somani nahade chwng nokhomani se chwng chaliya ble. Nahade ta hwnkhe watwi wagala hwnwi nokha phaijak aswk paisukha. Twi tongkha ang le. Oro hwnkhe mungni bagwi sweet corn fry twi hwnmani ta corn fry. Oma watwi wakha paikha tini. Location o to sok paikha, hai phano kwrwini bara siniya se hwnkhe ba oro bathagwi naisingwi tongo ta. Bono phak nasik tong. Lama o bwsai naisik tonglai se. Se sabo phaikha tong chosma bo thupjak, kamchwlwi kormo kanjak. Beng ni. Thampui, thampui bithi tamo sa. Power ni sandi. Power. Thani pulogi thani. Beng ba yang da par. Thampui bithi paina rwngya nwng, ha? Ang suma pai khoro. Songoro pura sok pai dro, bomo se watwi wamani watwi. Marung suka. Kunu si nukliya, andra gundra rok no phunukna han tongmani ta. Yang nahade, yang nahade. Nus nukya kosa andra gundra. Ei, hai hinde. Mo hwnkhe ani mwnai tei khoroksa pini bwsajwk. Watwi manjak hai na de. Watwi manjagwi nalak kharma sijajak. Boni o current kwrwi phu tipor ni simi no. Mar wngkha ta. Sweet corn fry tumani bong bagwi. Amse chwng bo chana nai tongdi kha ta. Sweet corn fry. Corn fry. Thogo. Acha he. Korean ni tipumo Korean ni style. Ai kuni me samus rohaya. Samus kwrwi. Nangya yak bai chai mano. Tei manwi rok phwnang tongma se, oro ni kubui ni narwk di kisa. Thuntani banta. Chwng momo free chai ma hayo. A dogan no ang jini free masa bwla. Office ni hai borok ang free chari rohor jero. A dara. Wahan. Nwng baya sumui tongo. Tei sagala kurini. Kusui ko. O, kubui ni banta narwk ya de ba. Oi, sajak rok ya, oro narwk di kisa. Tasty, tasty, bahut tasty hai ye. Chai nai gana. Thoklo. Thogo. Omo tamo sa tok twi dangma bai khe. Bo jaga phat, bongor phalo. Bwswk mari sa. Half plate se 60 taka khu. Wngkha? Chari. Check khaina rok da. Mogodam sero. Tap. Bye, Tess. Tam samo. Lebu kisa ridi. Rosna. Ai, bwswk kai nwng lai Rosna, pa, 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 pa. Tam nwng kongrai wng khe. Kongrai da hamya khe. Hamya khe. Oro ma, oro ma. Khuri bai da khuri o. Bini cup. Thang aswk kiri bo nang kha nang ke. Cup sono kaisa kaisa toni. Kiri pon. Kosom sa de he. Nang le hostel rok tongo te ma chaya sa de. Mo tam swnamnai nang tabuk. Tei borok tong hai te thok bwlai pori me. Wngkho. Wngkho. Pato kopi rok na. Nwng paina khe tam saya sa ano. Watwi sek sek. Yang o chini muri, muri pati choli tongo. O jaga ventilator kwrwi, phainai bo kwrwi, thangna bo kwrwi lama. Oh, om bagwi no. Mo dak Thailand phiyok hai thampui rok ringjakma khai wngwi hai bainai. Everyone, please come in here. Biscuit. Kuni piyaj kisa thok kisa ri sapu chalai na. Oh, kolom suka. Tamjani, habai de kisar. Kisim. Ai, sa nai na, khaksa pana. Bin sajak si, om te maya nang lai bile. Ni khaibai joto na. Share, share. Cheers. ये आया मेरे मुंह में। Arga pur jaga gore anman pailiya. Supportive ta supportive. Muri, wngtwi khe chaya balo kha. Mo piyaj, hwnkhe thok kisa rinai, hwnkhe chamchur kisa riwi mix khai chanai kha. Ready. Wngkha, wngkha. Ma. pogoi yokha. Tei thok kisa rinai. Thok kisa rikha. Moso kwthang kisa, som kisa sa. Tabuk mono mix khainai. Mix, mix, mix. O mosola tongo rwna gari chini. Tam mosola? Meat mosola tongo. Ee, thoknai hwnkhe. Omo tomato ketchup rok kisa twi hai bai swnam ta. Yeah. Omo kwbangma tongo, medicine ro ang chwng jephuru manwi order khaijak, aphuru sauce maya de ba, abo to nang khati tongo, hwnwi pura bumung saka di khaijak ta. Chikon thogo, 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 thok. Kisa. Mo khe, bo hostel o tongo do, ta khai suti haijak ta, summer vacation haijak. Current kwrwi nahari, phone torch thonwi se khaima tongnai si, mombati bo kwrwi hinkhe ba. Chwng bo oro beraina phaio hwnwi, tam tam pai khana, ringmani paikha, changkhe paikha, biscuit paikha. Rosna. Oh, Rosna no. Chanachur, biscuit. Ah, power light de. Moso kaisa. Moso ka bai rimi? Ini fast. Thoka po. Thoka ta de bai. Thunda thangkha. Lachijak phano ang nono tisanai. Oi, swi. Sungno, sungno, sungno. Thaske swnamjak. Bini phone kwtal phunukgwi tong. Omo print khai paijak, tamni bagwi omo sadi. Project. Project ni bagwi, project ni bagwi tamni bagwi nanani photo ma kari khasa. Bini quality sini. Bini quality sini ai jana. Nogo sokpaikha, tabuk khe chwng kubui bai Korimi songor thangmani, hwnkhe chaikha tonglai tini rok to saikha haikha, je thik kwrwi bwla para thangjak, aboni bagwi chwng malaina hinwi thangkha ta. Borok simi hwnkha ba, borok current bo kwrwi hwnkha ba chwng thang phaimani, chwng borokno twi hai no hwn tongmani ta, phaina se nailiya borok. Ang khai current kwrwi thunani kosto ya diba, tungmani Agartala rogo kosto, hwnkhe twi haiya naimani phaiya naiya, twi maliya. Thangwi simi nai phaikha. Abono tini bagwi ang swnam sinai, next video o norok bai malai sinai. Jotono tata.